أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي ربط بين المؤمنين بالأخوة الإيمانية. والوحدة على البناء المجتمع الإسلامي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da a maana so kapsila niyan. Alhamdulillah. Paganay ron na pamangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a palapalaya tano niyan rilaan imanto a alongan a Salasa. So langolangowan a magagdam tano a manga paniyakit na bolongan o Allah. Rilaan pn o Allah so manga loks tano. Lagid dn so miyagoyago ago so matatago sangkoto a manga kobor. Ya Allah, na ilaya ngka siran a golo na limo. Na oron so manga ina ami, so manga ama ami. Sii kami dn timoa ko sorga ka. A so Jannatul Firdausil A'la. Allahumma amin. Pamangnin tano pn sii ko Allahu Ta'ala a giyangkaya kasasabapan sangkaya Islamic seminar tano, giya seminar iyo. Ay, Gurang na Muhammad. Na balasan o Allahu Ta'ala. Iyo koto a bintano. Asli, Asli oto? Asli Khalid. O. Oway, na mula ko tano dn. Aya apiya pn ko Khalid oto. Na Khalid ako mambo. Oway. Bintang kami. Ito mo mala, aya Khalid ako. Aya, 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 aya. Na mula ko tano dn. Langon tano balasan o Allah Ta'ala. Giyangkaya kiyapakadarpa akn sii imanto na ptotosan akn na bndi ini kadowa. Kagowa ini na koda. Sii kami bobokit sa patawaran. Oway. Na imanto na, alhamdulillah, apiya, apiya so minto apiya. Iya, apiya so langon. Oway. Iya, apiya. Apiya aya maana niyan na miyakambobaradowa tano a minggolalan sangkaya goro tano a si Muhammad. Oway. Na apiya miyakapamagilaya tano. Pd ko manga ulama. Ha? Mataan a aya kabayaan na kami na di rin. So mana na ko ba di rin. Na, onaan ko na kangkaosaya sangkaya mapipikir akn a pagosay akn rkano imanto. Na pmangnin akn a tandingi ako niyo sa makompt. O, maito bo. Katangan so 5 ka oras. Gagawin 5 ka oras. Ano to po sa? Ha? Isa kano a kiyatindg akn a seminar a miyakapiyapiya. Ka adn a manga dato. Adn a manga dato. Miyakadakdakl a aya maana niyan, pkatindg akn a seminar a babay bo. Babay bo. Ka aya kadakl o seminar akn, adn a manga pd akn a manga ulama, na sobra 30 a kadakl iyan a seminar. Kadakl iyan. Oway, adn a sii sa Baloy, Patar, Yanopo, Marantao, Bogong. Miyakadakdakl. Adn bo niyan seminar akn saya, di bo niyan tosan oto. Oway. Basta sii. Roo sa kowan. Manga Oway, adn a miyakaliyo ko manga balo. Pero miyadn oto. Oway. Na isa kano aya maana niyan na miyakapiyapiya, kagiya langon kano a babaya, sii ko di niyo di kapaganada, sii ko agama. Skano i manga taw a miyamagoto. Mataan a mibayabaya ko. Ka skami man a manga ulama na igira a madakl a pkhaoma ami ko kalilimod, na pkhatagotagong kami sa tlo. Igira pman a kadowa kataw, katlo kataw, na mataan a aya na niyo na tagotagong ko siya. Ginawa da. Adn a ptharoon a aya maana niyan na paganay ron na tatawagan ta iran. O. Na amay ko ka makaoma taw na aya ko ka makaoma na sa giyoto a loks. Ago giyoto a apo iyan na da mapira ka taw. Di ko ptharoon a manga darpa. Aya goro. Misiminar ako ron, na paganay, na tig ko miyakadakadakl a taw ron. Kagiya aya maana niyan na makapon kami. Da dn a pkaoma, rabi ka pagalas dos. Na makatoka ako na tiyorog angkoto a lawas. Tiyorog pn angkoto a manga wata iyan a dowa kataw. Manga wata iyan. Mataan. Ati ini pa, sa tadi itu turun. Na, datar aya. Opama ka da taw saya, na miyaliya ko saya, di ko saya di maosya. Di ko betul ko alim. Apa itu di maosya, dan itu alim. Alhamdulillah, isa iniya, aya maana niyan na mapiya a darpa a kiyatinanan. Ati a madakl a kiyatinanan a seminar. Oway, sa giya Norte a Windsor, na isa on aya miyakapiyapiya a sogo saya so bai ago so dato. Giya miyapiya. Giya miyapiya. Oway, oway, na adn a sakit iyan. Adn a sakit iyan. Adn a kiyapangosiyatan akn. Adn a kiyapangosiyatan akn. Panothol akn dn. Giyangkoto a kiyapangosiyatan akn na sabida a so dn so kiyapakaontod akn. Na rinding ako iran. Na di siran khailay. Di siran khailay. Di ka khailay so manga bai. Na aya bo khailay na so manga dato. Oway. Giyoto a da ron lopa iyan. Na kagiya ko maoma so pakaiza, na inipakaiza iyan angkoto a tig iyan a alim. Adn a pakaiza. Na tig iyan a tonaa on. Na tig iyan a antonaa, tig iyan, i mapiya a ikidiya ko ki karoma akn. Tig iyan a tonaa on. Tig iyan a igira, tig iyan a miyamakaloto, na isn o da dn a ba niyan pansin rakn. Asar ka miyakakan, na da dn a ba niyan rakn lagoto. Aya bo kano mo sobaga, ana tig iyan a miyala ako, na miyatao ka sa ba niyan baoso. Ana, o makatindg. Takino sa lobo. O makatindg, o niyan ginawa so sita. Ordi. Tig iyan a matay ka na tig iyan. Tig iyan sa koto a karoma niyan. Matay ka. Kinowa ko ako ka di man sangkanan a lima. Matay ka bo. Ako makaboso di na. Pangatatataka di solo. Angkoto a bai. Oway. Na apiya sa na kiyalk ako. Tig iyan a o na ko niyan sa atas ina. Matag niyan atas ina. Matay ka bo, tig iyan. Sa kabisa tig iyan, di niyan seminar. Ay, bubagay siya ko ma. Oway. Na ba ko miyakaginawa mo ba ko? Inganan, di mo na una. Inganan si karoma. Na ba kami di pakaiza. Na ba sa ka. Ay, niyan ka na tig iyan. Bubagay ka na tig iyan. Iba't kami ang laro ko sumo. Wa. Na ibarat sa nagto sa kira. Ale. Ngira sa ko. Kung ako siguro ako papakaiza iyan. Di na ba kato, iba mo dulu. Oway. Na tig iyan a makasaya so kata, pero ang tangan iyan. Ang tinakna, mga tira kami na. Tira na ako sumabay. Oway. Kanino ko bisa ka pinaros? Ay, pinaros ko. Ba iya, tira kapti iyan, kay karoma niyan. Wala na simba tao. Mga lakad na di mo mga karoma? Ha? Mga lakad na di mo mga karoma? Alhamdulillah. Kagiya marata a bai angkanan aya sipat iyan, na bai a maosok. Tonaa i bai a, Sa miyakakan na tiyoto, hindi na mabibigay na. Tonaa kani bai a maosok, eh? Oto, bai a maosok. Ila man angkoto a maosok. Ila miyakasab, na totoro na, na tiyoto, na limba ka na. Na ila man po, na pagto na bai a maosok. Oway. Bai a pako. Somosob. Pwede. Para tayo na sipa. Ayaw mo sa kanya na somosob. Oh, para tayo na sipa. Oh. Lagi yung kotto na ito, na ini pa kayo siya, ano siya naman niya? Kamu niya nakatawi, ano dito? Giyoto, iya na niya, na hindi nila dito. Oh. Na niyan a kiyapn angkoto a kala a balas angkoto a kapagilaya ka ko bontal o ulama na ibadah. So kapagilaya ka na. Ay, mo niyan tlo kano. Na tig iyan a, pkhawatawatanan kano ka kowaan kami niyo sii sa wao. Wao. Na pamasa kano bo dn sa manga ICOM. So manga ICOM na, manga posta. Na so sii kami niyo sa wala. Ano ba dito kaso? O ba dito, ano kaya pakotong na, kaya sitra. O, ano, ito yung kaya sila. Hindi ka tawag sila na maging mutuwa. Hindi rin pamuliyata. O, ito na ito yung masusuero ro. Betul to, ito, nasa kanya, kamutuan na bubu. Oway. Mata, piyaka. Agi, tignan, na haram ako. Tignan na. Di ko na kepakay, tabi ko man ma. Aya tignan na, di ko na kepakay. So bai, o ba niyan pagilaya so manga ulama, a manga dato. Tignan. Na pwede mo ba, ano ba? Ano ba? Ino ko tira, pwede mo ba, ano ba? Ba aya ini sumuro niyan sangkoto a, na oto so matay. Na oto so korito, oto so pagtero. Moro ka na rin pangabay. Ito i pagtero iran. Na sangkoto na miyada siran sangkoto a kala a balas a giyoto a kapagilaya ka o bontal o ulama na ibadah. Simba, na pagilaya ka mambo so ulama, na aya pagilaya ko, na giyoto a ilmo iyan. Kna ba aya pagilaya ko? Tig iyan oto lagid iyan a miyakowa i Ustadh Muhammad Ali ma miyakalala itiya. Oway, na matag wala oto na kapakad miyadosa. Kami beli na komititor. Pembeli na goro niyan oto, o pamakati o malo ka street na, malo mapiya a kapilaya, na ri makikiki. Na miyakatapas ko di sopa, da ka makapasa balas, ha? Bali di bali a dosa. Na ba balas, na balas. Ato ko. Oh. Giyoto. So manosiya, na aya makasoy saya, na pagaladen iyo so agama tano a agama a Islam. Pagaladen iyo so Qur'an, pagaladen iyo so manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na go isa a antap na an tano makasold sa, an tano sold? Kasold. Na o di tano manga ulama, Skami a manga ulama na da a maranti a alongan na da a maranti so oran. So sonong ami. Pantag on sa aya maana niyan na o ba rkami miisa so ilmo ami sa alongan a mawri. Giyanan i masosowa. Na go aya antap tano na an tano makasold sa sorga. An tano karilai o Allah. An tano karilai o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so manga taw a di makaganad sa ilmo, na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na o kapantagi ka sa aya kapatay, na miyatay ka a shahid a di risoga sii ko sorga. Kabaya iyo a mamatay tano a shahid. Ati kabaya na di masold ko sorga, kabaya iyo sa lima. Oway. Matag iyan golaola man aya. Na sana siran dn iyan golaola. Adn a seminar a, giyoto a baya. Na pagari na di mamakin'g. Tonganay ko miyakapiyapiya, kailangan da ko niyan. Siran man iyan golaola. Apiya ba antaa i kabaya iyan a makasold ko sorga. Tonganay isa na miyayaw sa lima. Gomiraw ka pn a, antaa i kabaya iyan a makasold sii ko naraka. Adn pn a miyakabaya a sakataw a bai. Na taman sa mindowa ko. Na makakikiro siya, na pagiro ko so manga pd iyan a, hoy, hoy, di na ka na. Takino ba, sii ka totoo, oo. Na makakikiro ba, kung ano isip na mawa. Ay, mataan. Di na mo giyante. Na sold ko naraka. Di na, pwede na, di na, totoo na. O, marata oto a kapangadan sa ilmo a somiyong ka saya. Na aya bisa sowa na ka saya, na kapakatoro. O, di na kapakatoro sa wala na. Mura ko siya. Ito na ito. Aya pitharo iyan na sold ko ko naraka. Taman sa miyakapat sa gawii na manga kiro. Na ko biyo ka. O, gawii na siya. Na. Maloy tano sangkaya kowan. Ona pn o da kn a kaosaya sangkaya mababali, mabosiko. Oway. Ati a giyangkaya kowan. Mataan a Gurang Muhammad ko kiyatokaya. O, na adn a ipopulita sa kitab, aya pasal ko piso, na aya pamolong ko sa kano na. O, miyapiyapiya ko kitab, adn a pamolong ko, sii sa Qur'an, na Qur'an. Aya ipalipatan sa kano ko. Oway, miyapiyapiya ko ako. Oway. Na. Pamakin'g o, ha? Di bo iyan mati. Di bo iyan mati, katakan so 5 ka oras. Na. O sii na kano angkaya kowan, makapantag sa giyangkaya ilmo, ago angkaya mababaloy. iyan, go siya a kami. Sa, na aya kapiya sa wasiyat, na taman sangkoto a ayat a rimorongan na bogilay na. O. Antonaa i titho a kapamaana angkoto a ayat? Na giyangkoto a maana niyan na manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami na wala. Miyabala aka angkaya isa social media, aya pitharo iyan na da kon a siksa sii ko kobor. Allahu Akbar. Pagindar kano sa da a siksa sii ko kobor. Na ona. Ha, pagindar kano. Da kon a siksa sii ko aya maana niyan na kobor. Sii ko miyatiti a masa, na anda so aya maana niyan na manga ulama tano. So manga kakatano a manga ulama. Miyatiti kiran a da a siksa ko kobor. Katii a giyangkai a dowa kataw a goro. Miyabatiya iran, aya maana niyan na da a siksa sii ko aya maana niyan na kobor. Mano tano man a roo sa aya maana niyan na makaptaw siya. Makaptaw siya. O, bgan sa makaptaw siya. Giyangkaya kapolonada sii ko ilmo na pagilayn. Pagilayn. Oway. Pagilayn o antawaa a aya maana niyan na gowani ka on. Kna ba kagiya tig ka, o, tabiya ko sa manga goro. Na kna ba kagiya tig ka, iya, adn a kitab. Ari goro a Muhammad, o. Opama ka adn a kitab na palistaran mo so, adn a kitab mo. Oway, adn a kitab. Oway. Kagiya igira ko na tig ka, ino a di paratiyaya angkoto a mitharo na da a siksa ko kobor. Iti mitharo, saya. Iti mitharo, na saya ko. Na madakl ko kitab. Madakl a tig kitab, ino a di paratiyaya a da a siksa ko kobor. Oto. Ba dn iyan batiyaan angkoto a manga ayat, kataya, ano? Isosorat akn aya. O, ba na tano ko siya, o, na ko siya sa kaya mapipikir tano. Kataya. Giyangkaya ayat. Aya manga ayat. Isa na, pili na sa koto a tafsir. Abi ako na sana kawa, unit maana. O. Na giyangkaya ayat, na kataya bo a giyangkaya goro tano a hafidhul Qur'an. Lama a di ko mbgay sa kowan, o pagilid ako pa tafsir iyan. Sii sa Qur'an a. Aya naman, kataya, miyaaloy sii sa, anda iyan matatago, sii matatago sa Suratut Tur. Suratut Tur, ayatan 47 ka ayat. 47 ka ayatan. Ilaya niyo. Ilaya niyo. Lagid oto a katharo o Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna lilladhina zalamu adhaban duna dhalika walakin aktharahum la ya'lamun. Isa na katharo o Allah. Pitharo o Allah Ta'ala a mataan a adn a bagian o siran oto a manga pananakoto. Manga pananakoto a siksa a salakaw ron. Ogaid na so kadaklan kiran na di iran katawan. Na giyangkanan a ayat na inilay kano na aya kadaklan, aya maana niyan na kiyaosaya san o manga ulama ul mufassirun. Na aya panonompaan anan na sii ko siksa ko kobor. O da pn kapakatalingoma sii sa alongan o. Roo na matatago. Na sii sa alongan o, na aya, o, aya manga ayat, manga ayat. Manga katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya katharo iyan. Aya pkhababayaan iyan. Piyakalipatan iyan angkoto a miyaaloy sa kitab. Piyakalipatan iyan. A giyoto a sii sa kitab, na so di pagoyagoyagan o manosiya na tlo btad. Tlo btad. Paganay a di pagoyagoyagan o manosiya na giyangkaya al-hayatud dunya. So di pagoyagoyagan sangkaya doniya, wallati tantahi bil mawt, aya kaposan on na giyoto a kapatay o manosiya. Giyoto a kapatay o manosiya. Na ino na patay tano ko, ko sa kapatay. Pmangni tano ko Allahu Ta'ala a pmbayanan tano o Allah so manga omor tano. Amin ako niyo. Amin. Ya Allah, na di kami niyo pasipiti ko a isa sa niyawa o malakal mawt, sa taman sa di mala a manggalbk kami ko agama ngka. Ya Allah, na mapakadodon kami so sakaratal mawt. Amin. Amin. Na di kami niyo sii sa omor. Aya bo siksa ko niyan, a so di tero ko. Aya siksa ko ko. O. Aya na kapatay mo. O, ano na matay? O, matay. O. Na. Aya na ko niyan na hayatul barzakh. Hayatul barzakh. Giyanan a hayatul barzakh, na giyanan so tig iyan a wa hiya allati taqumu ba'dal mawt ila qiyamis sa'ah. Giyanan so aya maana na kaoyagoyag sii ko kobor, aya kaoriyan on na so kapatay taman sa kapakatindg o bangkit. Koyag tano ron. Koyag tano ron. Na aya ikatlo a kaoyagoyag na hayatul akhirah. Na giyanan so aya maana na kaoyagoyag, a giyanan so miyaaloy a pmakapoon tano sii ko manga kobor tano a pizagorompong tano. Aya pn a miyaaloy roo a da manga potol i lima, manga potol i ski. Aya pn a sii pakasold ko sorga, adn pman a sii pakasold sii ko aya maana niyan na naraka o tano, sii ko aya maana niyan na Allah subhanahu wa ta'ala. Pakalilipatan iyan ano? Pakalilipatan iyan. Oway. Na, katii, sii sa Surat As-Sajdah. Lagid oto a katharo o Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanudhiqannahum minal adhabil adna dunal adhabil akbar la'allahum yarji'un. Ayat na, sii sa Quran. Ha? A katharo o Allah. Aya maana giya a katharo o Allah, na di so mala a pkataam ami siran sa pd ko siksa a maito a salakaw ko mala a siksa. Ino oto? Kalokalo na an siran makambalingan sii ko Allah, na aya tafsiran a aya ayat na so katatanto o siksa sii ko kobor a lbi a mapnggolawla. A mapnggolawla. Mapnggolawla. Na, sa maana oto na aya datar na aya a siyopak iran. O, di tano pagariman. Siyopak iran. Aya pn a tig iran a, opama tig iran a, anda apoy ko kobor, na di miyatotongan iyan o lopa. Na so lopa tig iran a, di ba mo goma na kaya mo goma. Ini tig iran. Giyanan so kitindg sa pitharo iyan a so Allahu Ta'ala na koroti ko. Amo oto sa koto sa pagari na di mo gano. giyangkoto a sowara a dowa kataw a manosiya a psiksaan siran. Psiksaan siran sangkoto a kobor. Na kna ba mala a kapsiksa kiran o Allah sa giyangkoto a aya maana niyan a kobor, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kna ba tonganay a mitatarang. Na giyangkoto a isa on, na aya bo a tig o Nabi a kapsiksa on na la yastatiru minal bawl. Di prndi igira a sold sa lisg. Di prndi. O di a di makasasakaw na ino kutaliyan o. O. Marata man anan. Tepok ka. Malinis ka, ako na piyag ka. Ino di tepok sa mga ano, o. Ay, ako dito. Ay, di na sabi ng mga karsada. Sabi mo sa mga dato, ay, kutaliyan mo dito. O di makasasakaw na. Manga tokaw a mamona, miyailay, sii pagilay. Ini sa karan. Aya bo a tig o Nabi a kapsiksa on sangkoto a kobor iyan na la yastatiru minal bawl, na di prndi igira a sold sa lisg. Ikadowa, na giyangkoto a isa on a tig o Nabi na yamshi bin namimah. Aya iplalakaw niyan na kasoroyan. Aya iplalakaw niyan na kapmodel patrol. Kapmarites. Kapmarisol ko manga dato. Di niyan di mapakawa mbobono so iba kapmbobono. Aya sipat angkanan a mapasang i kapmodel patrol. Na maneg iyan oto, na ini-transfer iyan. Aya antap iyan on na makaptidowaan iyan angkoto a dowa kataw a makapmbobono. Aya antap anan. Di anan pmakasold o Allah sa sorga angkanan a manga soroyan. Manga soroyan. So Nabi na somiyogo sa isa a riwaya na raon a korma. Isa pman a riwaya na bago a korma. Madodowa. Na inompak iyan, di kasratay, inompak iyan, binigay iyan sa miyakadowa. Na so isa on na inilapk iyan sangkoto a isa a kobor. Na so pman so isa on na inilapk iyan on. Kano-kano a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na kagopan siran sangkai a kapsiksa kiran sangkai a kobor oriyan o kapn pagamo angkai a aya maana niyan na bago a korma. Ino mataw niyan a ino so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tig o Nabi, so katharo o Allah, so manga katharo o Nabi, o siya kiyo. Tig o Nabi, katharo o Allah, o manga katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa pn a dalil. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadhihil ummah tubtala fi quburiha, falawla an la tadafanu lada'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabr." Opama bo, mataan a tig o Rasulullah, giya i manga ummat akn na tiyogoan siran dn sii ko aya maana niyan a kobor. Opama na adn a siksa, o di ba opama na giya hadith. Na opama bo a tig o Nabi sa di siran roo katago, falawla an la tadafanu. Opama bo ka di siran roo katago, di siran roo kilbng sangkoto a kobor, na pangnin akn ko Allah a maneg iran so siksa sii ko kobor. Ay, iyo, mataan a miyakatatago iyan. O, so manga hadith o Rasulullah, manga katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pangnin tano ko Allah. Isa pn a miyakatatago iyan. Na iniyogo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya btad iyan na igira di tashahhud, tashahhudul akhir. Katawan iyo aya? Na giyoto a plindo sangkoto a pat. Igira miyakapasad ka, aya ba tiyan o tashahhudul akhir, ito Allahumma salli ala Muhammad. Di ba, ito, mapapasad a giyoto a, "Innaka Hamidun Majid." Na isa a riwayat na so Rasulullah na ipsobat iyan na, "Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, wa min adhabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min sharri fitnatil masihid dajjal." Samanoto na piyakabokog iyan. Piyakabokog iyan. A sunnah o Rasulullah. Btad o Rasulullah, di niyan di nggolawlaan a plindong sangkoto aya maana niyan na pakakalindong. Igira a miyakapasad, pesa ko doa. Mataan ko miyakatandaan a makatero o Allah, makatero o Nabi niyan so pangiranan o Allah. Wah, di o pakadiran angkaya makatero o aya maana niyan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Ummul Mu'minin, so Aisha radhiyallahu anha, na inipakaiza iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an adhabil qabr. Inipakaiza iyan so siksa sii ko kobor. Aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, adhabul qabri haqqun." Oway, so siksa sii ko kobor na bnar anan, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway, manga loks akn, manga pagari akn, na adn a manga sabap a kapkhasiksa o taw sa kobor. Na oway, manga sabap a khapakay a makalibre ron so manosiya. Oway. Ay, na katii, ino tano na, ka adn a maosay angkaya pagosimoran, bagiya, ginawa na, berang-berang a dn angkaya, kdgta. Ino ka di sibuya, iyo mati mato. Oh, sibuya mati kita siksa ko kobor. Antaa i pitharo, isay. Oway. Kaya sige-sige ka tig iyan. Ay, ino ka di makaseminar, ino ka siksa ko kobor. Yo, kaya sige-sige, ay, ino ka di makaseminar ka. Kaya sige-sige ka pitharo iran a da a sorga. Kaya sige-sige ka pitharo sorga. Bnar kano si seminar, kano sorga. Bnar kano si sadaka, da a sorga. Da a kapamanas. Aya maana na so aya, aya maana so aya, ino ka di seminar, ino ka di seminar, ino ka di powasa, ino ka di seminar, ay, ino ka siksa ko kobor. Pitharo isay. Wah. La ilaha illallah. Oway, na adn a manga taw, manga sabap a kapkhasiksa o taw sa kobor. Paganay ron. Alitan ron. Na paganay ron na giyangkoto a al-buka'u 'alal mayyit. Giyangkoto a kapnggorao ka sangkoto a miyatay. Kapnggorao ka. Giyangkoto a kakoris ka. Ana sipat tano aya. O. Igira na miyatay na gomorao ka dn, na mlalis ka dn. Isa ka ma. Waraan o lo a pkhatata, na waraan o giyangkaya poso a pkhatata ginawa niyan, na inisapar o na giyangkoto a kapnggiraw ka a ay daw. Tomo na ana sakani miyatay. Ay daw, antonaa i giyangkaya rktano o Allah. Antonaa i sowan tano a pamilya, a miyada so pamilya, a pamilya, na miyaskadn. Oway, ino pn a. Ino pn a miyailay a di gibla na rarbiya. Ino pn a miyailay a di kliklik. Sangkoto aya maana niyan na katay. Na oway na kaliti angkoto a dodon a karaw. Na ino pn a miyailay a tatay niyan, oway niyan. Oway, aya miyailay a pakasabi ko niyo. Ito, kanini niyo ko pakabay ko niyo, so ita, so taya ka ako. Oway, aya miyailay a aya miyailay a aya miyailay a. Oway, ini ko ko. Na mano oto? Datar o mada sangkaya aya maana niyan na manga di tano a sopak sii ko agama. Sopak sii ko agama. Oway. Na giya maana Ay daw, ay daw, plalakaw ka dn. Allahu Akbar. Ay, pagilay a tig iyan. So loto ka, wala na loto. Pakaploto niyan sa pater na. Loto, loto, loto ka. Allahu Akbar, loto, loto. Pater. O, binaka. Pwede. Wala na. Na, miyakaisa a so kiyapat o Ibrahim a poto o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyakakoris, milalis so Usama bin Zaid. Antonaa i pitharo o Rasulullah? "Laysa hadha minni." Kna ba ini pd ko okit akn. Na ba ini pd ko okit akn a giyangkaya maana niyan a kakoris ka. Barang-barang na ptharoon ka, di patot aya. O ba di golaola a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waraan o wata a pkhatata. So poso na di makamboko. Na sakataw na mbarang-barang dn a kita dn pamanaon na pd anan sa ipsiksa sangkoto a miyatay. Di na kapnggoro na mbarang-barang dn a di na dito. Ikadowa, ikadowa a kapsiksa ko taw sangkoto a kobor na al-kufru wa ma'siyatullah. As-sariqah. Giyangkoto a kaokit. Nago giyangkoto a kapsoba ko Allah. Aya pd ka o aya na siyopa ka na so manga katharo o Allah. Allahu Akbar. Da rka paratiyaya. As-sariqah, datar pn a giyangkoto a kapamankaw. Kapamankaw. Pero saya, ada saya pito. Oh. Ada pn pasisi, ya, ada pito. Manga mu'min aya, manga bai, manga mu'min aya, manga dato na. Wala, wala. Igo pakaparatiyaya ko, pito sa kaya, pakaparatiyaya ko. Adn a gto na ako na darpa, adn a mali-mali ko. Oway na ako na darpa. Oway, na kna ba sa ako do. Yaw, ito niya kabali. Oway, adn a ba sa ito na ba. Na, oto. Kapamankaw. O, wala, wala, kapamankaw, sa kapamankaw, sa kapamankaw. Basta ko na manga taw a miyakaprang so paratiyaya, na gr iyan sii ko kapakapnggr iyan sa manga kadosaan. Manga kadosaan. Ikatlo, a kapsiksa sangkoto a taw sangkoto a kobor. Na giyangkoto a an-nawhu alal mayyit. So di kandidiyalo sangkoto a miyatay. O, makapndatar o giyangkoto a paganay, aya miyatay. Ago di na so, o. Igira ko na lomalis ka. Igira ko na tomo na ka na sa kani miyatay. Tomo na ka na sa kani miyaona. Mata ko Allahu Ta'ala. Aw, bagi ka mo sa kila, tadi ka mo para magulit. Tapi ini mali kita, kita, tomo na ka na sa kani miyatay. Tapi ini mo sa kila, tadi mo para magulit. Ano, ano, di ba ito? Oy. Di ka mo sila ko Allah. Oy, di ka mo din mamangni ko Allah, ino, pakasorgaan ka angkaya karoma ka, pakasorgaan ka angkaya wata ka, pakatoda kami karo ya Allah, abay bisa ako din ipamanalo. Adn pn a di niyan di pamapsalawas iyan. Ino pamapsalawas iyan, ay, mo, beta na. Ay, mani, yuri. Mata. Hindi na tama yan, ano na. Naman. Al-ghiba wan namima. Pd sa kapkhatonay o siksa sangkoto a kobor na giyangkanan a kapamanganta. Nago kasomiyan. Miyamanganta ka. O. Aya kapamanganta na igira di makadadarpa na aloy na ka dn so paawid pa. sarf ko pangni iyan. Na o taman sa kato miyatay, na miyakantap. Ayaw, a tig iyan sa ko miyatay si Fulan. Na ipotol o Allah, a da pn a kaaniyo. Ayaw, da pn a kapangongonan. Na o taman sa miyatay, na miyakasopn. Iyan bo iran, o, na ini, sipat, na bo iran. Ino kaya? Apo a kapatay, kapatay? Iyan bo. Ikalima, a kapotong o siksa sa koto a kobor na adamu tanazzuhi minal bawl. So di ka pngopo igira a pipipit ka, miyamoy ka, apiya ka o nagsisingaw ka o. Ha, di ka pngopo sa sabi na, apiya ka. Oway, inisapar. Tonaa i tig iyan a pngopo? Apa, apa, apa? Ini ada lagi. Atau ini ada lagi. Subhanallah. Pd a isa a kapotong o siksa sangkanan a kobor. So di ka pngopo sii ko aya maana niyan a kapipitaw. Igira wan na mranaw a sipat a kapigo. Na, igira sii ko sa masgit na sobra sa kapigo, community a, ipakapo a. O, pniyas niyan siya. Oway, igira harap-harapan. Giya ba na, di ba sipat a sipat a kapigo. Na mranaw a kapigo, na makatitititi. Aya, so kami na, na, sipat a kapigo na mranaw. Oto a masgit iyan oto na di pamoko. Community. Iran. Kadhbun yuhaddithu bil kadhb war riba waz zina. Pd ko pd a kaptol o siksa sa koto a kobor na so kapamoko. Ikalima na koboran sa kakoboran. Oway. Ha? Pndodolan ka a asar ko kapakabilig angkoto a manga taw. Na pndodolan sa ito, apiya niyan a pangogol a asar ka kapakabilig so manga taw. Ini sa kaya. Sa kaya ka pndodolan sa kapakabilig. Apiya oto kami na ino, niya, niya, na ino, niya. Ino, kobra siran sa siniyo. Ino, ano ni so? Na urot ko may kobra kaya kobra na ino. Niya, na ba ka apa? Ito kami ni so, ano, kobra siran. O, apiya so wata ka na so di ko pa sa ko, na di ko pa kayo ko, di pa kayo. Wata ko na, di ko pa kayo. Makaoma ko na, di ko pa sa, ala, ala, kita. Makaoma ko so, ala, ala. Ano siya, ano, ano, ano. Marata na sipat. Sipat anan a munafiq. Angkanan a igira di manonotolan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a palaya di manonotolan. Bangani sipat. Pd pn a kapsiksa o taw sa koto a kobor na giyangkoto a kapriba. Giyangkoto a korma, a lagid o bidang korma, ino man. So 500, na bidang 500, 700. Tero a kaya. O. Kapsiksa o taw sa priba. Pd a sa kaptol o siksa ko kobor. Giyangkanan a zina, a zina. So aya niyan, dosa niyan na pakakotakotaka, pakakotakotaka. Tawbat sii ko Allah Ta'ala. Na asar ka tawbat ko Allah, na pnaan ka o Allah, na pnanas o Allah, na pkadaan o Allah angkoto a dosa niyan. Asar ka tawbat sii ko Allah Ta'ala. Isa. Apo na giyanan. Basta o takar ka so pd ka, na o 500, na 500, o ba ka pagopori. O ba ka pagomani, na mataan a pera. Na so makan sa riba. Na satiman a dirham a katawan oto a riba, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya kasalaan iyan na datar o ba ka di pamakaya sii na kasapito a karoma. Ba ka di karoma. sa pkhatonay o siksa sangkoto a maana niyan a kobor. Adn mambo a miyaaloy a manga sabap a aya maana niyan na kapakaligtas o taw sangkoto a siksa ko kobor. Paganay ron, shahadatu fi sabilillah. Giyangkanan a manga taw a miyaprang sa lalan sii ko Allah na miyakaligtas ko siksa ko kobor. Antaa i tonganay saya a miyashahid sa lalan sii ko Allah? Ona ba iyo sa lima. Da mambo shahid iyan, na mato sa kataw. Oway, na giyanan a miyashahid sa lalan sii ko Allah, na aya maana niyan na pd anan sii ko manga taw a miyakaligtas sii ko siksa ko kobor. Giyoto a miyashahid. Da pn makatana angkoto a rogo iyan. Na ririlaan dn o Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kailangan iyan dn so darpa iyan sii ko sorga. Pangalidas sii ko piyakalala a mapnggolawla. Pakapnditaran sa nditaran a isorat on so aya maana niyan na paratiyaya a iman. Pakapngaromaan sa mididari a miyatitid. Manga pagari, manga pagari sa mididari. Ay, do. Giyanan a mididari na giyanan a kombinado a di sibili a so dawan o papadari. So miyashahid na isa iyan a pakapngaromaan sa ba iyan. Miyataitaid a miyapiyapiya a mata. Hurul ain. Manga bolokad, so manga taw sorga, so manga pikir a manga bolokad. Oway, manga piya a mata. O. Na aya pn a kasasapaat iyan sii ko manga dadasg iyan, na 70 sii ko manga dadasg iyan a kasasapaat iyan. Ana mata a mapiya. Giyangkaya aya maana niyan, pkhasahid sa lalan sii ko Allah Ta'ala. Aya maana niyan, pmbiro kalbi iyan, so miyashahid, na khapakay a di rigoon, khapakay a di lbng, khapakay a di kapan, sii sorga. Sorga. Ikadowa, na al-mudawamatu ala qira'ati surah Tabarak. Ada. Pd ko na kapakalidas sii ko siksa ko kobor, na giyoto a kalalayon a pmbatiyaa ko Suratul Mulk. Giyanan so Tabarakalladhi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na aya ko na kalbihan anan, a tig iyan a Ibn Abbas radiyallahu anhuma, a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hiya al-mani'a, hiya munjiyatu tunjihi min adhabil qabr. Na pd ko anan sa kapakalidas sii ko siksa ko kobor, angkanan a kapmbatiyaa sii ko Suratul Mulk. Suratul Mulk. Na pd ko, ginawa na pd tano sa Qur'an, o. Pd tano sa Qur'an. So di matao na, paganadan na imaso a matay sa Qur'an. Paganadan. Katay giya manga gurban, katay giya hafiz na. Apa yang manga gurban? Iyo na, apa yang gurban? Mata gurban sa oto a pmbatiyaa. Oway, igira aya pmbatiyaa na mapiya ka batiya, na pd makaposo ka. Igira pman aya pmbatiyaa, na giyoto a, dari pmbatiyaa, dari pmbatiyaa. Sabi. Oba. Adn a miyadn a mata siya gito. Adn a koto bala, mata siya sa kaya di niya buwa. Ya, oba, ya, oba, oba. Ya, oba, ya, oba, oba. Aya ba pagtinigin a kotawa. Ya, adn a pagtinigin a kotawa. Ati na adn a mata. Manga hafid, ya, oba, ya, pagtinigin. Maratoto sipat, na pakapagimam na kagona, di na bati sa kota Suratul Fatiha, na pun sila di. Kapulad sa nila, so alhamdu, na alhamdulillah, Rabbil alamin. Alif dun so wata. Oway. Na oriyan sa giyangkoto a Suratuz Zumar. Ito a, "Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara." Na aya kiyabatiya iyan, wasiqa. Oway, na aya Mataan kiyabatiya iyan, "Wasiqal ladhina kafaru," paro. Dn a miyabatiya akn, katii a manga goro. O ba dn isosorat sa Qur'an a kaparo-paro, paro-paro. Oway. Na di a kabatiya a manga so kaparo na kaparo-paro. Oway. Anda i miyabatiya roo a wasiqal ladhina kafaru, na siyapatan iyan sa wasiqa. Miyalala. Aya pagimamad, lagid o taman isa ko Allah. Malisan ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagid o ano beto, kita so kasi dawa. Yang ana ko tawa. Oh. Ikapat, aya maana niyan na kapakalidas o taw sangkoto a siksa ko kobor, na an yamuta yawmal jumu'ati aw laylatiha. So kapatay o taw sii ko gawii a Jumaat, odi na sii ko kagagawii inan ko alongan a Jumaat. Miyakapiyapiya niyan a kapatay. Kagiya pd anan sa inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Ma min muslimin yamutu yawmal jumu'ah aw laylatal jumu'ah illa waqahu Allahu fitnatal qabr." Fitnatal qabr. Sadn sa taw a, sadn sa Muslim a matay, kapantag iyan a kapatay a, aya kiyapatay niyan na alongan a Jumaat, odi na sa giyangkoto a gagawii inan ko alongan a Jumaat, na inonta na pkalidas o Allahu Ta'ala sangkoto a siksa, odi na giyangkoto a fitna sa giyangkoto a kobor. Pmangni tano ko Allah aya kapatay tano a kapatay na alongan a Jumaat. Ha? Pd isa di ano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikalima, al-murabitu fi sabilillah. So kapakatigr sii ko katidawa sa lalan sii ko Allah. So manga mujahidin. Giyoto a manga titigr on. Na kiyapita mo da ka so kayo. Na sii tano makisokay ko Allah. So wala siyan na sii tano ko asli ko Allah Ta'ala. Aw. Pd a tig iyan a kapakalidas o taw sangkoto a siksa ko kobor, na an yuhasibal abdu nafsahu wa yujaddidu tawbatahu qabla an-nawm. Na so di kapakagitonga o oripn ko ginawa niyan. Go so di niyan di kabagobagowi ko kaptawbat iyan sii ko Allahu Ta'ala. Ko onaan iyan, onaan pn o da niyan kapakatonga. Na pmagitonga ka a ginawa ngka. Pmagitonga ka a ginawa ngka. Na mato na bali niyan, gano ka ka. Giyangkaya manga di a simba na pkatoya o makomara kan so kapatay. Pmagitonga ka a ginawa ngka. Ino tawbat ako ko Allah. Kagiya so kadaklan na aya tatangkd niyan sa ginawa niyan na mathay mata. Aya mathay mata. Na o ba ngka pakalinipat iyan ko pakatharo o Allah sii sa Qur'an. Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada. Di dn katawan o ginawa o antonaa i mapnggolawla niyan mapita. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Di dn katawan o ginawa o anda i kapantag iyan a kapatay sa giyangkaya a liyawaw o lopa. So kapatay na di dn katawan. Mapita, isa gawii na aya mapiya ko manosiya na giyangkoto a katawbatan iyan ko iyan galbk iyan a manga dosa. Maito antaa ka mala a dosa sa di dn khapakay o ba dn taay ko manosiya so kaptawbat iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isa nan, aya maana niyan na kapakalidas o taw sangkoto a siksa, sangkoto a kobor. Kagiya, kiyapoon ini. Na pd pn a kapakalidas o taw sangkoto a siksa ko kobor na ad-du'a'u lil mayyiti wal istighfar was sadaqatu anhu. Giyoto a di kipakangni sangkoto a miyatay. Giyoto a miyatay a di kipakangni. Na go giyoto a aya maana niyan na kipmbgan on sa sadaka. Anan tonaa i so manga taw a pphakarataan iran so kapakasadka sii ko miyatay. Sii ko pakiran man iyan. Ilay man. Katii giya hadith na sii miyakatitib o Uthman bin Affan radiyallahu anhuma qal, qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, idha faragha min dafnil mayyit, waqafa alaihi faqal, istaghfiru li akhikum wa sallu lahu at-tathbit, fa innahu al-ana yus'al. Katii. So Nabi, na aya btad iyan, na igira miyapasad iyan, lomobng angkoto a miyatay, na ptindg sangkoto a, lomobng angkoto a kobor. Ptindg. Aya initero na, pangni niyo, istaghfiru, pangni niyo angkaya pagari niyo sa rilaan o Allah. Makatetakna sangkaya kobor iyan, makatetakna sangkaya kobor iyan. Ka imanto a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagizaan dn sangkaya kobor iyan. Na antonaa i katharo na da a Nakir ko kobor, da a Munkar ko kobor, siyopak ka a giyangkaya maana niyan na hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siyopak. Kapakasadka ko mayyit. Sakataw a sahaba, miyakaoma ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, miyatay si ama. Na adn a mibgay kiyan a tamok. Da niyan mitnn o ba miron pakipsadkaan. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ino, ba kalalas sa dosa i ama angkoto a kapakipsadkaan ami ron?" Aya pitharo o Rasulullah na oway. So kapakipsadkaan ami sangkanan a tamok iyan na ba kalalas sa dosa i ama. Anda ba niyan katharo ako sa tig ko pakay so aya maana niyan na kapakasadka sangkoto a miyawafat. Ino di lobos niyan ka na niyan balas. Oway. Lagid a masakit on sa ginawa. Na giyangkoto a di niyan di tharoon a, di kapakay so kakan sa adn a miyatay ron. Na mailay nga bo, mailay nga manatangay a manga karabaw. Biya ka na lay kasida sa karabaw. Mata. Adn a kiyapdam iron. Ustad mo, ulama. Niyan di tharoon a di kapakay so kakan sa adn a miyatay ron. Na o bo manatangay a manga karabaw. Na ibt ka sa lepot. Na ibt ka aya miyakalala i kasowa. Oway, mata. Iya, kamo ka sakit. Oway. Iya, di siya pa rin, miyakalala i kakan. Miyakalala i kasowa. La ilaha illallah. Misan pa si daran dn sa misda sa karabaw, di misda sa kasowa ko, sawa niyan. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Na, isa na daw. Na, osay na kano, a giyangkaya mapipikir akn na, apa osay na. Na, antonaa i kiyapakaapas o manga taw, so manga sahaba, na madakl a so kiyapakaapas iran. Madakl. Lagid a mano piyakaradoy. Lagid osto na di tano pmbabayaan angkanan a pngiro a da siksa ko kobor, na pngiro o sii kito a ulama, na pngiro o sii kito a shaykh, pitharo o miyakaya. Lagid a kowan a mitindak na pphagaloy. Lagid a topic saya na antonaa i kiyapakaapas o datar o miyangaona, datar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antaa so manga sahaba. Na, isa a batiya tano a miyakadakdakl angkoto a kitab a batiya tano. Oway. Na panganay, aya maana niyan na so manga taw a kiyapakaapas iran na isa on angkoto a kiyaawid iran sii ko agama. Inawid iran so agama. So da'wah. Oway. Pizazakuyaan iran so aya maana niyan na ad-da'wah. Kipnononn sii ko Allah. Kipnononn sii ko Qur'an ago so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sa kiyapakapasad iran. Piyamagogopaan iran so Islam. A sii makapphasod sangkoto a katharo o Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab." Pamagogopaan iran, tig o Allah, so mapiya ago so kalk sii ko Allah, sa oba niyo pamagogopai so kandosa ago so kapriridoay. Kalk niyo so Allah, ka mataan a so Allah na mitataraloy angkoto sii sa Allah Ta'ala. Giyanan i sa kiyapakapasad iran. Migrupo siran. Al-jama'atu rahmah. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so kapagompongan na limo. Wal furqatu adhab. Na so kasagompara na rinasa. Na isa a kiyapakapasad iran. Inawidan iran so agama. Inawidan iran so Islam. Na kagiya sktano, andamanaya i kapakapasad so da'wah? Itharo sii a giyoto na, salakaw ko pitharo a giyoto. Salakaw ko pitharo a giyoto. Mamimina a kalibatan na, khapakay a tharoon, giyoto a mariribat ka san, sangkanan a tindg ka. Na aya miyasowa na kapagonora. Oway. Miyaneg iyan giyoto na simbag iyan, miyaneg iyan giyoto, simbag iyan, siya, giya, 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 mura, mura. Anda ba niyan kapakapas o da'wah? Anda ba niyan kapakapas o da'wah? Adn a matag a giyangkoto a kapag-ikhlas, al-ikhlas, wat taqwa, ago so giyangkoto a kalk sii ko Allah Ta'ala. Ka kirawan dn tharoon iyan giyoto. Angkoto aya maana niyan na tharoon iyan sa social media. Pmakarataan iyan dn angkoto a datar iyan a ulama. So pn so manga ala a ulama, di niyan pngalatan. Ati ba niyan pangandati so manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya niyan pangandati so manga datar iyan a ulama. Pd sa sipat o da'i na al-ikhlas wat taqwa. Sii dn inaloy o Allah Ta'ala sa Suratul Zumar, "Ala lillahi dinul khalis." Tanodan ka ko Allah Ta'ala so agama a tomo halos. Giyanan ko itarimaan o Allah a giyangkanan a galbk a kapagiikhlasan. Dowa-dowa sarat a katarima o Allah Ta'ala ko langowan o simba. Panganay ron, al-ikhlas. Kapagikhlas, aya maksud so tangkana so Allah. Ikadowa, al-mutaba'ah li sunnatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na misongkad ko kiyaokit iron o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panganay, antonaa i kiyasambi o Rasulullah? Ba aya kiyasambi o Rasulullah na kapamarapa. Adn a kiyasambi na piyoro. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, piyoro, piyoro, pupuri, pupuri. Tapi kan betul ya, tapi piyoro siya. Tap, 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 tap. Ina, di, mata ko kiyasama-sama, mata, beda. Piyoro, piyoro. Yaw, dulu siya ito. Oway, di ba marapa? Paganay ka, antonaa i kiyasambi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Antonaa i kiyasambi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ba makhlas i poso, ba makhlas i poso. Maito i togon na miyawaninta. Maito i togon na di na di kami pmakasorga. So di kataw so mbayang. Isa di pmakasorga kano. Ogaid i kiyasambi o Allahu Akbar. Kaya psisigat sii sa social media, psisigat. Ptoro ka so di ka ngara. Antonaa i kiyasambi? Antonaa i kapapas o da'wah? Aya na di na masosowa. al-ilmu wal fiqhu bima yad'u ilayh. Makaada siran sa ko manga hokoman. So di iran di panolon na sasabotn iran. Sasabotn iran. So hokoman na piyanood iran. Di iran mapakapa. Sakataw na tabi, wala na pagawpi. Pisimbayan iyan so mayit na mirokoroko. Wa, pisimbayan sa mayit na mirokoroko. Na miso, alim. Antonaa giyanan a kapit ka on? Na tig iyan a giya so dowa kapit. Salakaw so rk iyan, salakaw aya. Ako dowa aya. Allahu Akbar. Kaya pinasa so dowa. Wa. Ino siran di pkapas i, mala siran i sabot ko Qur'an, mala siran i sabot ko manga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino di sa akhir pkapas i. Ikatlo, na as-sabru wal hilm, matatago kiran angkoto a kasabar, ago giyangkoto a maana niyan a kapita. Skano manga sasabar kano? Ha? Masabar kano? Antaa kano manga sasabar? Ay, di ko muna ini planet iyo. Antaa i masabar saya? Ado, innallaha ma'as sabirin, mataan a so manga sasabar na giyanan i pd o Allah Ta'ala. Na o di ka pananaytan. Igira ko na piliya ko na manga, manga naytan ka dn. Adn pn a ba aya ko ko na di man sila ko man. O, taw! Ino man siya kayo? Ari, aya ko na. Ay, do. Aya so kapagpala tig iyan a mas mala a olo niyan. Allahu Akbar. Aya maganda a tig iyan a manga manga. Aya bai a ba aya marapati. O, ati ka ba aya marapati. Aya sa lima. Alam mo, na ba aya lalayon di masosoat ki karoma niyan. Maito mala a miyasoat ki karoma niyan, karoma ko, karoma ko. Iyo, salamat. Iti mapiya ba aya? Ha? Ba aya an di kapakaoma i karoma niyan na maalaw niyan na maasisina. Ay, smile. Na, pisi niyan di karoma, karoma ko. Kaya tay pakamayad o matlo. Ino pn makagino si karoma ka matlo, ba matlo ika. Ino pn makagino a mayad, pakamayad ika. Ay, matlo. Oway. Ba giyoto, bra, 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 bra. Na kna ba niyan so kata, sa satiman a orak. Ha? Nanti kita kna ba niyan sa satiman a orak. Ano, di ba, ano, ito, ikaw na. Ano ba, bra? Na pirito ako. Pirito ako. Ako, ako. Katapan sa mga, ako. Ino-ino na ka, na matimos. Di ako makapiro ito, ah. Di ako sukat pa sa di, sa satiman a orak. Adi, di ba, ano, ito, ito. Ino na, bra? Aya kadakadakl a ba aya di makapnalangati karoma niyan. Apiya sa satiman a orak, dowa timan a orak, tlo timan a orak a manok, pirito a maon. Na o bino ka tatana a niyan a doniya. Sida sida ka orak a maon. Aya bo ka so. Pwede. Imo simo bino. O, kinanglan na maadn rkano angkoto a kasabar. Wa, isa nan a kiyapakapas. Wa, aya maana niyan na miyakaona a manga pagtaw, aya dn kiran angkoto a kasabar. Kinanglan, mababaya. Na, pd pn. Na miyadn kiran angkoto a husnul khuluq. Giyangkoto a kapiya a parangay. Kapiya a olaola. Ilay man so Rasulullah, na batiya niyan lagid a surah, sii matatago sa Surah Al-Imran. 159. Ino oto katharo o Allah, tig o Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walaw kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Batiya niyo man aya tharo o Allah? Ha? So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da ba na skaniyan o aya maana niyan na mapas i poso. Iyo ta lalayon i korang i tana, lalayon Ino korte na. Opama aya tig o Allah, hay Muhammad, aya tig a maklasi poso. Na si, pelagiyan ka o liliyotan ka, pagawaan ka iran, telikodan ka iran. Maapin ka siran, pangnin ka siran sa rila. Initoro iyan ko Nabi, wa shawirhum fil amr, pakipusong iran a kinanggolalan a pnggolaola. So tano man a di tano pnggolaola iran. Di bolong i bilang iyan a lalangin, na lalangin. Ray di mala i lalangin. Ha? Di a mala di. Marata na sita. Marata na parangay. Pero ino na manga taga, na manga taga parangay. Sila man ay, may ganun sa kanya. Oh, kami na, baka mo rin eh. Ako rin, nagkapit parangay. Oh. Panahon sa kapiya parangay. A tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkoto a makikoyang basa ko tonganay niyan sa apiya niyan mitolak. Antaa i mapasang aya panolak sa tonganay? Ipphakasold anan o Allah Ta'ala sa sorga. Pd sa apiya parangay angkoto a igira a liyalim o pagari niyan na prilaan iyan. Pd sa apiya parangay, makalalang si bontal. Ay, di niyan pakaparin a taw, na miyakalalang si bontalan. Kna ba, sobra, ta sa sayo na bisi sa ama, ay, do, di tamam pamanayan taw, ay, niyan manga taw. Isopong sa di na so miyakalalang na gunting, sa liti, ay, do. Dami sisir, daan di kambili niyo. Sila na berawan, baling ano dn, kada gula, mga sumargas, inaon, yan, sila tao, tumanay ka, nagugugog ka niya pa. Yan, katapat na sipat. Isa na sipat pa ng Ranaw. Gina, pero na tani, na pulis na tani, na baka nukan. Ati ito, tana, pinok na baka nukan. Baka panuman. Ay, ito, mali ito. Ati ito, mali, mamatay. Kapag na ito, Iya ko a mapiya. Tig iyan na nakapagkape, nakanoke, nakano. Ang ginawa ko na, anak, tig iyan na, makausog ako. Ano ko siya? Ina ko. Iya, da so parangay, manga lokas tano, a pd anan sa sigad. Pd anan sa sigad. Iya na. Mato na. Ila na di mo ko sa ito. Dalawa na yung ako sa wala. Amin pa rin. Mga talaga dito na. Ito, mga pasal na. Na sipat ka na. Sipat ka soso. Ano na ito soso? Iya ka dito. Hindi na pangapangapa. Wala na, hindi na ito. Oway, aya kalilid na so manga lilid na di iran pphakasold o Allah Ta'ala sa sorga. La tadkhulul jannatal bakhil. Di dn pphakasold o Allah sa sorga angkanan a malilid. Ikaw kita na apsoang iyan a oda-odalis. Ikaw kita na apsoang iyan a oda-oda. Pakano masa oda-oda, pamakaopit ka na ron. Ito, sabi ko, mami. Oway, na miyakaratarata a sipat angkanan a kodalis. Kita, di ko kita na apsoang iyan a oda-oda. Ipatay iyan. Ipatay iyan mapagawin sa ato sa apo. Ay, do, nakaparisita taw na misisi, andi ka beli niyo, andi ka beli niyo. Ya taw sa walay niyo. Ibig sabihin, signal number 1, balik hadis. Adi a pagkita na mirka, adi a pagkita sa Saudi. Malaika. Di aya so parangay. Di aya so parangay. So Rasulullah na aya miyadn, aya miyapanotol, aya miyaparangay o Rasulullah na so Qur'an. Sa dn sa matatago ko Qur'an, na di niyan di golalan. Sa dn sa inisapar sii ko Qur'an, na di niyan di golalan. Na ba di matatago sa Qur'an, so kapangalimo, na kapangalimo. Oway. Apiya miyakasold sa sorga angkoto a sakataw a mama. Aya bo, apiya aya niyan, na giyangkoto a aso a mithatadon angkoto a dii iyan, na aya ini. Sambiyan, sangkoto a manga parini na so tarompa iyan, na apiya aya niyan na giyangkoto a aso, na miyakasold angkoto a sakataw. hadith a ipaasold iyan sa naraka. Angkoto a kailangan iyan sa angkoto a maana niyan. Aya pd oto, aya maana niyan so tonganay ngka, pmrmra, aya kaoyagan iyan, inisogo o Allah, ay pngalimo. Oway. Igira da pkhailay ka, pngotogoto na pakaotang ka. Basta tang na iya kaolit. Apiya o niya ka kaolit, ka kaolit ko. Oway. Ha? Ino, sogoan anan o Allah angkanan a kapangalimo, nago kapangalimo, nago so tonganay ka a madasir ka, aya maana niyan. Ana, asal o manga taw a boga tero bo, na mapd kano ko manga taw a manga sasakaw, oway, manga pipiya i parangay. Saya ko tama na, ka di niyo magagdam. Sa di bes ito na kaya tiyanan. Oway, sa mailay niyo a kaolit, ka di bes ito. Assalamualaikum warahmatullahi taala.